Nihin u le nau, ṭa le far kan rak sinak zawn i i pumkhat ding in nihin hi hun caan nih hin an kan hruai lai ti ka zumhmi a si. Hi ka Laifang a bik takin Lai holh thiam lomi zong tampi kan um le ma cucaah cun kaan an hung rat tikah hin Mizo holh Lai Lusei holh kan ti kha uar tuk hlah u law ti kha ka duh. Hong kan cawnter u, a kan umpi u. Nan nunphung culture, kan Lai nunphung culture kan nih kan rak thlau cangmi kha culture kha hong kan nunpi u ti kha kan duhmi a si ti kha ka chim duh le. Mah cunin Nihin ah hin ka rilru i a ummi cu kan ram culture nunphung ṭha kan nunphung culture ṭha kha nihin ah hin Pathian nih kan culture in an kan teh. Kan nunphung a ṭhat le ṭhat lo ṭangin Pathian nih a kan teh. Numi nunphung culture nei ṭha cu an ropui zel le culture nunphung ṭhalo mi cu an niam an tlau tial an chia zel a si ti kan theih a si. Cu ahcun Lai miphun culture hi a rak ropui tuk ti kha kan theih le a bik takin ni kai lawmhnak em em cu Miss Ngur kha a biachim kha kan nih kan theih tam lomi a si. Cu ahcun Lai miphun si hi nini kai uang kai chuang tun tun keimah zu ka fiang. Lai miphun ka sinak zu ka fiang. Ma cu cun hi ka tichak maw Myanmar ummi maw Bangladesh lei ummi zong Mizo India ram ummi zong we are the brother and sister, father and mothers kan rak si. Ti kha ciang tein kan i chimhhrinnak ram ah tuai Pathian nih build the nation hnam lai hnam kha ṭhanchoter tuah hin a bik takin Myanmar ah cu build the nation a si. Tuah hin phun Myanmar ram ah cun kan Lai miphun kha puan build a ngai. Nation angin nasa tak i a par chuah khawhnak dingin cu buaitannak ni ah hin oppress dik kan sinak awbe kan sinak ṭang khan cu Lai miphun cu Myanmar ram ah cun tunen build a si men a si le ma cu zawn ah cun thei tawp in in kan chuh a ngai ka hngak le kan ummi cu same culture are going together and living together. Culture ai ang lomi cu tlang ṭi khawh si lo reng. Culture ai ang mi kha we are living together, fight together, united together. Kan i tel khawm la le kan do tlang la le kan um tlang la same culture culture ang mi cu ma cu cu miphun kan sinak miphun ai ang mi kha u le nau kha nu le pa pa le fa kha ṭa le far kha um tlang i ṭuan tlang i fight tlang i unity kha unity kha kan uar a ngai. Tu kan poimawh bermi cu Laifa nih hin Lai miphun nih kan mawh bermi cu unity a si. I funtom kan ngai tuk cang. Hi ka Lai ram chung ummi taktak zong hi tlanglau nih Lai tlanglau pawi kan si an ti. Pa nih pawi ai ngai Lai nih ai ngai tho. Bawm nih Lai kan si kan ti tho nak zawn zong unity um kho lo. Cu cun Lai miphun ah pakhat ah Pathian nih an kan sermi ah hin tu caan kan generation ah hin tu hun caan ah poimawh bik a ṭul bikmi a herh cemmi cu unity unity kan timi funtomnak ram a si. Mah cuka cia cunin culture ah hin Pathian nih thluachuah a siam le culture nei ṭha kan nunphung kan ti ṭha phut in in culture ṭha kan pholan tam i thei to ke kan pen phot ahcun macuka cu Pathian thluachuah a siam. Ni kan culture zong zei ah kan rel lo kan miphun kan nunphung kan umdan vialte zong zei rel lo kan um tik i ti hmasawnnak zong kan ngei duh lo appropriation of culture zong kan ngei duh lo tikah hin a tlau ṭhiamṭhiam ding kan si. Mi culture tak in uk pe mai mai ding kan si. Cucaah cun Pathian nih kan culture tlau a siang lo le kan ni le kan thla hna kan kum hna cu ni ah hin ka chim duhmi cu pupa ex-CM Pu Ti Za Kung hi fakphu cawimawi phun ka hngalh tawnmi a si. Kan Lai miphun nih Lai district ah hin hluk kut hmanh kan rak hngal lo reng. A hun caan ah a hung chuak le hluk kut zong kan hmanpi. Cucaah cun minung kha culture nih khan united together an kan tel khawm le thazaang kan pek. Mah cu culture pakhat u le nau kan si, Laitlai kan si ti kan i theih lo tikah cun i pumkhatnak um lo i donak um tikah cun namtlau kan si tawn. Cucaah ni caan ah hin ka duh bermi cu kan Laifa Lai miphun hmunkip ummi zong kan theih ding cu i pumkhatnak, i funtomnak thinlung, i lungrualnak ṭanrualnak thinlung hi nihin ni New Year ah hin i duhsaknak tawp khawh a sang ber hun kan festival kan puai zong zong zongah a ngaih um bermi kan hman tikah hin a tum tak cu zeidah kan ti cu dawtnak a si. Cu dawtnak cu Pathian nih dawtnak ceu hi vulei ah minung caah cun number one ah chia ding kan duhmi si. Mah cu number one dawtnak cang i kan hman phot ahcun hi ni ah hin thluachuah kan hmuh lai ti kha ka chim duh tlat a si. Ninna hin kan pastor le zong an an zah ngai ka ti le. Ninna kan culture Christian culture a si. Asinain Christian culture le kan Lai miphun Pathian an kan sermi human culture um ve si. Mah cu human culture kan nunphung kan ziarang kha Christianity nih Christian culture kan thlak le Ninnia ah hin kan pastor le ti zong hun set an hmang. Ṭawngṭainak zong kan hman piak. Mah cu kumzia cu kan culture zong zongah number one ah Isua Pathian kan chiah caah Bawi kan Bawipa kan chiah caah a hmasa bik ah Bawipa auhnak hun set kan hman phung a si. Cu bang cun ninnia ah hin Israel falte sin a chimmi cu bia kan piakmi na mun ṭha tein nan ngaih ṭha in nan nan zulh ahcun miphun vialte miphun ropui bik kan chiah hna lai timi si. Cu va cun India ah hin a poimawh ber cu pakhat le pakhat i dawtnak kan tun ding i tichak lei kan u le nau zong u le nau kan si, tithang lei u le nau zong u le nau kan si ti kan hngalh i a ṭulnak piang ah kan i bawmchan i advice kan i pek i kan ṭuanṭi, kan um ho, living together, working together, fighting together, united together kha a poimawh ti kha kan thinlung ah um selaw ni caan ah hin a bik tak in keimah zong ah unity unity hi a ka siam ka thinlung ah ti hi culture thar ka thau deuh mi zong ka neih ṭhannak caan a si. Cu bantuk cia cun ni ah hin nini hun caan kan hmannak nih hin a thar in thluachuah kan pe ko seh ti kha ka chim duhmi si. Kha vial kha ka chim khawh tawk seh kai lawm. Cutin a tawp hlan ah ka ti te tikah phih hlauh le Chin New Year Committee kha laksawng pek ve min ten ka duh le hung kai hna selaw ka van pe hna la. Biatawi a kan chimpiaktu Pu V.N. Thangpu cungah lunglawmhnak tampi.